Malɛ yi Kuɔth. Kɔn lar malɛ. Nyɛ kɔn lar ɣöö a lɛk a te Kuɔr malä kɛ ɣöö cɛ kɔn nyɔk nööŋni ji̱ ŋi̱i̱cädan. Ŋi̱i̱cän wäl kɛɛliɛn. A te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci Kuäär malä cɛ kɔn moc kɛ pual pua̱a̱ny. Dee kɔn lo̱c a liak te Kuoth. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋädan kɛ ca̱ŋ däär lɛ kɔn a lät. Ɛ jɛn ɛn nyimandun ni Nyabuɔy Ji̱ mi Dɛŋ mi lɛ introduction dan ɛ lat. Thanydɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ thany ɣöö ciaŋ kɛɛl kɛ Kritho. Ɛ kɛn kɔn wä kɛ wä nhiam canɛ pal. Larɛ ji̱ lɔc tɛth. Kuoth dämän gɔaa, Kuoth i̱ thia̱a̱ŋ gɔɔy kɛɛliw. Kuäär ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Ɛ ɣöö bi te kɛɛl kä bi thok dee yi̱r ɛ ji̱n Kuäär malä. Bi riet luthädu ti bikɛ tit. Bi ɛ tit kɛ latdiɛn. Kuoth ɛ leny buɔ̱m ti diaal. Bi nɛy diaal ɛn ba kɛ wä liŋ Kuoth bikɛ piɛth ɛ lo̱cni nɛɛni ku. Tɛnɛ kɛɛl ɛ kɔ kä ciöt Yecu raan Nadharɛth. Inɔnɔ. Ɛ jɛn ce̱tkɛ mɛn canɛ liŋ ji̱ Kuɔth. Ɛ jɛn tha̱a̱ŋdɛ mɛn canɛ jɛ gua̱a̱mɛ kɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛliɛn. Cɛ lar ɛn ɣöö ciaŋ kɛɛl kɛ Kritho. Kä ciökɛ tit kɔn kɛ wi̱c cɛ lar ɛn ɣöö wee kä ti diaal ti̱ti̱ kuɔmɛ rɔ kɛ nhök. Kä wi̱i̱ kä ti diaal ti̱ti̱ kuɔmɛ rɔ kɛ nhök. Mi jak ŋɔak diaal kä matkɛ rɔ kɛɛl kɛ man mi thuɔ̱k. Amen. Nhök ŋa ŋäc kɔn ɛ ɣöö Kuääran Yecu jɛ la nhök ɔ. Ɛ nhök mi canɛ rɔ kum kɛ jɛ. Ɛ canɛ ŋäth ni jɛ. Ban tekɛ mat kɛɛl kɛ jɛ. Kä nhök ŋu, nhök jɛn a la nhiam wi̱i̱ kä ti diaal. Jɛn ca ku lar ɣöö wi̱i̱ kä ti diaal ti kuɔmɛ rɔ kɛ nhök. Bi kɔn ciaŋ kɛɛl Kritho bi kɔn cu jek. Nɛmɛ jɛn ciökɛ tit kɔn kɛ wi̱c dee kɔn jek ji̱ Kɔlɔthi ciök 3 bɛth 14. Jɛn gua̱a̱th ban jɛ wä jek thi̱n. Ci dɔ̱mandan Puɔl cɛ riet gua̱a̱th ca lar ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nhök jɛn ɛn puɔ̱ɔ̱t ti diaal. Kä paragraph nhiamdiɛn ɛmɛ wa tëëkɛ riet cuɔmä mi la lar kɛ i̱ ci cär kɔn dee tekɛ nyin nhial ɛlɔ̱ŋ. Mi ɛ jɛn ɛnɔ ci nyin wec muɔ̱ɔ̱n bi gɔw kɛ kɔn. A cäŋ te thuɔ̱k thi̱n tha̱a̱ŋ gua̱thni tëëkɛ mi lorɔ mi pɛr kɛ jɛ bä. Mi ci Puɔl ɛ jakä jɔc, cɛ jakä jɔc kä ji̱ Kɔlɔthi ciök 3 ɛn ɣöö mi dee cär kɔn kɔw banɛ cu thil luɔt kä Kuäär ni Kuoth kiɛ nyin ruɔl nhial. A riet ɛmɔ bä ɛ riet mi gɔaa. Mi la kɔn ɛ cuɔm kɛ ɣöö ci cär kɔn dee tekɛ nyin ruɔl nhial. Jɛn ci Puɔl ɛ ben lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö gɔaa ni ɣöö dee cär kɔn tekɛ nyin ruɔl nhial kä nyin ɣɔaa ti kɛ ɣöö mi kum kɔɔr kɛ nhök. Kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci Kuääran ni Yecu Kritho cɛ li̱w. Cɛ li̱w kɛɛl ɛ kɔn kä bä rɔ jiɛc, ban rɔ jiɛc kɛɛl kɛ jɛ. Ŋäc jiɛ tëëk ruɔl nhial amäni ji̱n bä bi cär ku bik yik tekɛ nyin ruɔl nhial. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n gat cieŋ Kuäärä Kuɔth. Jɛn canɛ jɛ gua̱a̱mɛ kä paragraph nhiamdiɛn ŋi̱i̱n jɛ ɣöö ɛn cär ku cäŋ dee kɛn kä nyin ruɔl nhial. Ɛ caar kɛ ciɛ duer ɣöö deri kɛ car kɛ ɣöö ci li̱w kɛɛl kɛ Yecu Kritho. Kä bi rɔ jiɛc kɛɛl kɛ jɛ. Ciɛ duer ni ɣöö dee car wä bä ɣöö dee tekɛ nyin ruɔl nhial. Ɛ jɛn paragraph nhiamdiɛn. Ɛ wa Puɔl bä cɛ car a naŋ kä ŋɔaani ti ŋuan ti jɔc ti thia̱k rɛy tɛɛkä tin ca dam nhial kä dee kä ŋa̱c ɛ nɛy tin ca jiɛc li̱th kɛɛl kä Kritho. Riet ɛmɛ banɛ wä jek ji̱ Kɔlɔthi bä ciök 3 bɛth 1. Cuɔm ni Puɔl kɛ ŋuɔ̱t ciɛŋä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti ba maran kam ni kɔn rialikä. Ɛ ci mɔ a rɛy duël Kuɔth kärɔa. Tin cuɔm ni ti tin lat Puɔl kɛ tin canɛ jek kä jɛn ŋi̱i̱cdan ɛmɛ tin cuɔmɛ kɔn. Ɛ wakɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti bi maran bi kɛn rialikä kam ni kɔn kärɔa. Ɛ ciɛ rɛy duël Kuɔth kärɔa. Ji̱ wi̱i̱ni kɔn kiɛ ji̱ ciɛŋni kɔn mi kuɛn kɔn kɛ kɛn cuɔm ni Puɔl ti kiɛ ji̱ maar kɔn kam ni kɔn kɛ maran kɛ ji̱ thia̱kädan. Ɛ jɛn canɛ jɛ guamɛ ɣöö bikɛ ciɛŋ kɔn bi kɛn kɛ rialikä. Mi liŋ kɔn kɛ kä kɛɛp kɔn kɛ bi Kuäär Kuoth kɛ piɛth rɛy lo̱cni kɔn bikɛ maran kɛ ji̱ thia̱kädan kiɛ maran kam ni kɔn. bi kɛn kɛ rialikä. Ciɛ rɛy duël Kuɔth kärɔa bi kɛn rialikä mɔ. Ɛmɛnɛ ma raan. Ɛ jɛn rietdan, ɛ jɛn rietdan rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Kä riet ɛmɛ ɛ riet mi ci Yecu lar. Kä Mɛthiu ciök 5 bɛth 44. Ɛ wa ci Yecu lar ni ŋot ɛ bä. Ɛ jɛn mat, kiɛ jɛn maar, kiɛ jɛn ta̱a̱ kɛɛl ɛ Kritho. Ɛ jɛn ŋot kɔn lat kɔn jɔk dɔmɔn. Ci Yecu lar ni ɣöö nhɔakɛ ji̱ tɛɛrun, puɔthɛ nɛy ti lam kɛ yɛ. La da̱a̱ gɔaa kɛ nɛy ti nyiɛr kɛ yɛ. Amin. Riet ɛmɛ dee kɔn ɛ guic, lɛ kɔn a jek ciɛ bɛc liɛŋdɛ. Kä mɛni ɛn tɛmɛ kä ji̱ kiɛ kä ɛ riet mi bɛc. Kɛ ɣöö lär Yecu kɔn ɣöö nhɔakɛ ji̱ tɛɛrun, kä puɔthɛ nɛy ti lam kɛ yɛ. Ɛ riet mi thia̱k kä Yecu duŋ ni ɣöö cɛ thia̱k kä ji̱ kä cɛ thia̱k kä. Kɛ ɣöö kɛn kɔn rɔ luäŋ kɛ rialikä. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ kɔn kɛ ji̱ tɛɛr ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn ri̱w luäŋ kɛ rialikä, ci kɔn dee lɛ tekɛ ji̱ tɛɛr. Canɛ kuäär ni Kuoth canɛ jɛ thiec. Kɛ ɣöö bɛ kɔn moc kɛ nhök. Bɛ kɔn moc kɛ ciaŋ kɛɛl kɛ mat kɛɛl. Ci kɔn bi lɛ tɛɛr luaŋ. Kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ nɛy ti ji̱ tɛɛr kɔn. Ma riet mi ci Yecu lar kɔn ɣöö nhɔakɛ ji̱ tɛɛrun, kä puɔthɛ nɛy ti lam kɛ yɛ. Cu liɛŋdɛ guic ciɛ bɛcɛ. Thiec kuäär Kuoth kɛ ɣöö bɛ ji̱ jak kɛ mi tëëkɛ ram mi nyiiri. Kiɛ tëëkɛ ram la gua̱n tɛɛru. Puɔthɛ kä nhɔkɛ. Ci ji̱n tek riɛk ji̱ ram mi nhɔk gua̱n tɛɛrɛ. Te ni ram mɛn lo̱k ji̱, mɛn lɛɛr ɣöö gua̱n tɛɛru jɛn tek riɛk ɔ. Puɔthɛ ɛ ram mi lamɛ. Jɛ riɛt ɛ ci kuäär lar kɔn. Ɛ wa cieŋ a gɔaa kä nɛy tin nyiɛr kɛ yɛ. Kɛ ɣöö bi yɛn a gaat Guurun te nhial. Kɛ ɣöö jakɛ cieŋdɛ kä lɛp kä nɛy tin jiäk kɛnɛ nɛy tin gɔw. Kä jakɛ nhialɛ kä dɛm kä nɛy tin gɔw kɛnɛ nɛy tin jiäk. Amin. Mi jɛ kɔn ɣöö nhɔk kɔn ji̱ tɛɛran. Mi jɛ kɔn ɛ bɛc ɣöö dee kɔn ji̱ tɛɛran nhɔk. Kä kuäär ni Kuoth ɛ ku kɔn lɛ duer nhiamdɛ kɛ wɛɛr kɛn cäŋ dɛɛr mi lɛt kɔn ti ci rɔ lo̱ nhiamdɛ. Ɛ wa nhökdɛ. Thilɛ jɛ päär jakɛ cäŋdɛ kä lɛp kä kɔn nɛy diaal tin ji̱ nyuɔɔni. Amäni nɛy tin gɔw. Kɛn nhial mi jakä dɛm kui̱ kɛl kä nɛɛkɛ tin nhɔk tin ji̱ cuŋni. Kä kɛn nɛy tin la̱t kɛ jiäk kɛn kɛ mi jakä ɣöö bi pinydiɛn bɛ ɣɔɔdiɛn bɛ kööt. Pɛɛrɛ cäŋ kä lɛp kɛ ji̱ dueeri kɛn ji̱ cuŋni. Kä jakɛ nhialɛ kä dɛm gua̱thni diaal. Jakɛ cäŋdɛ kä lɛp kɛn cäŋ mi jaapɛk kui̱ kɛl. I̱ kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ la̱t kɛ nyuɔɔn thi̱n. Kä mi ŋäci jɛ ɛnɔ ji̱ ram kula gua̱n nyuɔɔni. Nhɔk gua̱n tɛɛru kɛ ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ nyuɔɔni. Nhɔk gua̱n tɛɛru kä puɔth ram ɛn lam ji̱. Kɛ ɣöö nɔ bi kuäär ni Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Bi ji̱n ɛ gatdɛ mi gɔaa mi nhɔkɛ. Ɛ jɛn paragraph jɔakdiɛn mɔ. Riet in jɔakdiɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛ wa jɔcɛ ciɛ cɛ rɔ dee mi lot. Jɔcɛ ciɛ cɛ rɔ dee mi lot ɔɔn kɛ ruac ran. Jɔcɛ puc ciɛ cɛ rɔ dee mi lot kɛ ruac ran. Ɛn ɣöö di gua̱n tɛɛru nhɔk. Jɔcɛ ciɛ cɛ rɔ dee mi lot. Duŋni ɣöö dee kɔn dhil li̱w kɛ nhiam. A ŋot ken kɔn ni cieŋ kɛ kui̱ Kuɔth kɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn lot in dee kɔn dhil te kɛ ca̱r nyin nhial. Riet ɛmɛ lar jɛ kɛ kui̱ nyin nhial. Kööm dee kɔn kɔ li̱w kɛ nhiam. Ɛ wa dee kɔn kɛ ɣɔn thuɔ̱k dee kɔn tekɛ ca̱r kɛ nyin nhial. Mi ci kɔn kulɛ kɔn li̱w kɛ nhiam. Ɛ wa dee kɔn tekɛ ca̱r kɛ nyin nhial. Ɛ jɛn lot in dee kɔn dhil tekɛ ca̱r kɛ nyin nhial kɛ thuɔ̱k. Mi ŋa̱l ni jɛn ɣöö te kɔn kɛ lot ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä gua̱ndan in te nhial mi ŋäth kɔn in te kɔn kɛ lot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ kɔn ɛ ŋäth ɣöö te kɔn kɛ lot kä gua̱ndan in te nhial. Ɛ jɛn juɔk ɛmɛ banɛ dup. Banɛ dup tin dee ciaŋ ran rɛy Kritho ta̱a̱dan gɛr kä jɛ. Ji̱ ŋi̱i̱cdan ɛmɛ ɛ ŋi̱i̱c gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö muɔ̱k kɔn kɛ wä liŋ gɔaa duɔ̱ɔ̱p in bi ciaŋ tëëkädan. Ɛn biɛ gɛr kä biɛ gɛr kä ta̱a̱ Kritho banɛ jɛ jek rɛydɛ. Banɛ jɛ jek thi̱n. Kam kɔn ɛmɛni kamdan kɛ ji̱ thieekädan, mɛni kamdan kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Rɛy luaak Kuɔth puɔ̱nydɛ banɛ ciaŋ gɛr mi gɔaa banɛ jek. Kä riɛt diaal ti ca lat ti kɛ wädan nhiam banɛ jek kä gaan man kɔn tin bä ben jɔk. Kɛn cär nyin nhial. Mi car kɔn nyin nhial. Cia duer. Duŋni ɣöö kä nyin wec muɔ̱ɔ̱n ɛ wa tëë ti ban päl bä. Kä tin dee kɔn kɛ car wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n duŋni ɣöö ban kɛ wä jek kä gaan man kɔn tin bikɛ lat. Kɛ jɛn ŋi̱i̱cni kɔn ti bi ben kɛ jɔak ti kä kui̱c ɛmɔ. Ma cäŋ kanɛ nööŋ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee nööŋ kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p in guic ji̱ dee nööŋ kɛ jɛ. A thiec kuäärä Kuɔth kɛ ma tɔɔt ci liŋ kɛ bɛ jɛ wä piɛth rɛy luaacdu. Canɛ pal lo̱k tɛth Kuoth i̱ thia̱a̱ŋ gɔɔy kɛɛliw. Kuäärä ni Yecu Kuoth. Piɛn riet diaal ti piɛn kɛ rɛy lɔcni kɔ. Gua̱a̱r din ŋi̱i̱cni kɔ ji̱n kɔ thilɛ thok mi gɔaa. Dee ruackä thilɛ ŋäc ŋɔaani. Kuäär malä mi la nɛɛkä diaal ɛ moc gua̱a̱r din. Moc kɔ ŋäc ŋɔaani du gua̱a̱r din. A ruacni ji̱n thuk nɛɛni kɔ kä moc kɔ liɛŋ mi bäkɛ ji̱ moc kɔ kɛ nhök. Gua̱a̱r din cär mɔn ca gɔ̱r rɛy ruacni kɔ. Moc kɔ kɛ mat, mat kɛɛl kɛ Kritho gua̱a̱r din. Moc kɔ kɛ mat kɛ jɛ kɛ mat ruac. Gua̱a̱r din wi̱i̱n kɔ diaal ti bikɛ cu gɔw. Tin kɛɛl kɔ liakɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱ cu Yecu ran Nazareth. Inɔnɔ.